Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita serta nikmat berupa kesehatan dan kesempatan hingga kembali kita dikumpulkan bersama-sama di dalam rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita sayyidu ahli dunia wal akhirah Nabiyuna wa Habibuna Muhammad, juga kepada para keluarga beliau, para sahabat dan tabi'in dan segenap umat Rasulullah ila yaumiddin. Hadratul muhtaramin yang sama-sama kita muliakan, para habaib wasyaraib min dzurriyyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam, juga yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus pembina majelis ta'lim at-taqwim, guru kita, guru hadri jam'ani, dan para guru-guru yang lain, para tokoh masyarakat, para ketua RT, hadirin wal hadirat sekalian yang sama-sama dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Hujan apa? Oh, kira banyak hujan tadi. Terkejut saya. Alhamdulillah, malam hari ini kembali kita dikumpulkan bersama-sama oleh Allah di dalam rutinitas pian berataan. Ulun umpat berhadir aja di sini. Mudah-mudahan dapat juga keberkahan dari perkumpulan pian berataan. Bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini jadi modal kita untuk nantinya bisa bertemu dengan beliau di hari kiamat nanti. Mudah-mudahan Allah jangan pisahkan kita mulai kita hidup ini di alam barzah sampai di hari kiamat nanti. Mudah-mudahan kita dikumpulkan senantiasa dengan orang-orang yang mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada beliaunya sendiri mudahan kita dikumpulkan oleh Allah. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa la tahrimna fil jinani ru'yatahu. Ya Allah, berikanlah kepada kami di dunia ini bisa berziarah ke Wadah Sidin di Madinah, di dalam kubur mudah-mudahan dapat pertolongan Sidin, wa fil akhirati syafa'atahu, di negeri akhirat mudahan dapat syafaat, wa fil jinani ru'yatahu, dan mudah-mudahan di dalam surga Allah tidak mengharamkan kita untuk memandang wajah beliau yang sangat sempurna dan disempurnakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ulun ingat doa ini entah berapa tahun yang lalu, yang jelas tahun 2008 kalau kada salah, ketika kunjungan Allah yarham Al-Habib Mustafa bin Abdul Qadir Al-Aidarus yang Jakarta, di Mustafa Pespa juga Tebet dalam. Sidin kan meninggal di sini tapi dibawa ke Jakarta, dimakamkan di sana. Kebetulan alhamdulillah kami berhadir di sana. Jadi kada menghadapi Sidin di sini. Ketika itu kami lagi bawa rombongan ziarah Wali Songo, pas ada di Jakarta. Jadi ketika jenazah beliau dibawa bisa berhadir mengikuti prosesi mulai disembahyangkan sampai ke pemakaman. Tahun 2008 kalau kada salah beliau pernah mengisi ceramah di majelis kita di Raudatul Ahyar. Waktu itu belum bernama Raudatul Ahyar, masih Langgar Ikhlasul Abrar. Jadi Ujar Sidin naik ke rumah,
bibinian bakal kaut di dalam rumah waktu itu. Insyaallah semuanya jadi naik haji paling enggak umrah. Asal nanti dibaca dari malam ini Jasidin diamalkan, insyaallah 2 tahun ke depan berangkat haji. Sin madahkan doanya itu aja Sidin suruh baca, Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa la tahrimna bil jinani ru'yatahu. Baca aja Sidin sesering mungkin, kada menyuruh Sidin tabila baca aja Sidin sesering mungkin, insyaallah. Rasanya maulid tiba ada kan? Maulid tiba ada. Ya Allah, berikanlah rizki kepada kami di dunia bisa berziarah ke wadah Nabi, wa fil akhirati syafa'atahu, di negeri akhirat dapat syafaat Sidin, wa fil jinani ru'yatahu, di dalam surga bisa bertatap muka ujar kita lawan Sidin. Karena Rasulullah memang ampunnya surga. Kenapa julun jadi ampunnya surga? Karena Allah sudah memberikan semua surga itu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya di setiap pintu surga itu bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saksinya itu Nabi Adam yang pertama kali melihat. Makanya ketika Sidin diturunkan ke dunia meminta ampun kepada Allah dengan membawa bijahi Muhammadin. Di mana jan Allah Ta'ala, wahai Adam engkau tahu? Ternyata ketika Sidin di dalam surga, yang pertama Sidin lihat di setiap pintu surga itu bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orangnya belum ada, tetapi namanya sudah masyhur, sudah bertulis, sudah tertulis ujar kita di setiap pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar Sidin ya Habib Mustafa tadi amalkan di sini, amalkan. Ringan hati ini mengamalkan. Tahun 2010 ulun berangkat haji bujuran sekalinya 2 tahun aja. 2 tahun jadi insyaallah dari hari ini sih diamalkan. 2 tahun insyaallah berangkat haji, paling ndak umrah sih. Habis itu dasar begiliran ulun lehati yang hadir di dalam rumah itu termasuk bibiniannya. Sampai wayah ini itu begiliran. Bila kada setiap tahun, mesti setiap 2 tahun ada nang berangkat, ada nang diberangkatkan. Siapa nang memberangkatkan? Yang maha kaya, Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ijazah dari Habib Mustafa bin Abdul Qadir Al-Aidarus. Rajin-rajin sin saban hari. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita malam ini juga kita mulai di dunia, di alam barzah, di negeri akhirat, dan mudah-mudahan sampai ke dalam surga. Jangan diharamkan melihat, memandang wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sambungan pelajaran kita ini? Ulun ingin kada ingat lagi lah. Dan ketahuilah ujar Sidin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala, qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi ad-darain bid dunya wal akhirah amin. Imam Ghazali mengatakan ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu mengetahui segala yang ada di dalam hatimu, dan Ia Allah menilik segala yang ada pada zahir dan batinmu, dan Ia Allah pula mengetahui segala masamu, lintasan hatimu, dan segala langkahmu, dan segala diammu dan gerakmu, semuanya di dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sama ada engkau bergaul dengan orang ramai atau engkau duduk bersendirian, sorangankah lawan orang banyakkah, semuaan itu di dalam pengetahuan Allah. Sebenarnya engkau senantiasa di dalam perhatian Tuhanmu. Maka tidak diam sesuatu yang diam di alam mulki ini, alam yang nampak ujar kita oleh manusia ini, dan alam malakut, alam yang tidak nampak oleh manusia, dan tidak bergerak segala yang bergerak kecuali Tuhan pula. Tuhan jua yang mengetahui sekalian langit dan bumi itu
Allah melihat dan mengetahui akan dia seperti firman-Nya, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Dalam surah Al-Mu'min ayat 19 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah Subhanahu wa taala itu mengetahui pandangan-pandangan mata yang khianat, wa ma tukhfis sudur, dan apa-apa yang disembunyikan oleh hati. Semuanya di dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena memang Allah yang menjadikan segala sesuatu ini. Jangankan kita manusia, jangankan yang kelihatan, nang kada kelihatan aja gin. Allah taala mah tahu. Kenapa? Karena Allah yang menjadikan, Allah yang meletakkan. Model nang kayak kisah Nabi Sulaiman lah, berjalan-jalan di pinggir lautan, jadi kita di pinggir pantai lawan jin ibrit. Nah, bahari jin ibrit itu anak buahnya Nabi Sulaiman. Jadi apa ujar Nabi Sulaiman? Jin ibrit menuruti apa aja nang ujar Nabi Sulaiman, ibrit mau aja. Karena taharat Nabi Sulaiman pada ibrit. Nah, jadi disuruhnya menyalam, suruhnya menyubarang. Kayaknya ngaran jin bang. Talaju pada manusia sedikit. Cuman kalah juga lawan manusia. Sebaik-baiknya jin tetap saharat-haratnya jin tetap harat manusia lagi. Sebab Nabi kita Muhammad itu manusia, basyarun lakal basyar, sayyidul insi wal jan. Nabi kita Nabi Muhammad itu manusia tetapi tidak sama dengan manusia kebanyakan. Sidin sayyidul insi, penghulunya dari sekalian manusia yang ada diciptakan Allah mulai Nabi Adam sampai ke akhir zaman. Sayyidul insi wal jin, jin samunyaan jin itu mau nang Islam mau nang kafir berataan tunduk lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan lawan Nabi kita Muhammad, lawan para aulianya aja gitu. Lebih mulia mereka daripada bangsa jin. Nah, buktinya banyak orang wali itu nang maajar ke sebelah sana tuh banyak. Kada sibuk sidin maajar di manusia ini aja, tak alam sebelah, alam Jabarut. Bubuhan jin itu banyak dididik sidin, dilajari sidin. Contohnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, jutaan BC murid dari bangsa jin. Banyak nang bahadam lawan sidin, tapi sidin kada menyuruh. Ini memang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Datuk kalampayan nang umpat mulai Makkah, mulai Timur Tengah lawan sidin. Datuk badok purulah. Kada ada sidin meminta, tetapi Allah nang memberi lawan sidin, mengaruniakan satu karamat makhluk Allah nang kada kelihatan tunduk juga lawan sidin. Kaitulah bila orang sudah benar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling banyak bisi karamat itu dasar yang paling takwa. Di zaman itu Nabi Allah Sulaiman, sidin orang nang bujur-bujur takut kepada Allah. Sidin orang nang bujur-bujur tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah tundukkan alam semesta ini lawan Nabi Allah Sulaiman, termasuk bubuhan jin. Nah, suatu hari sidin berjalanan kita di pinggir pantai. Ketika berjalan di pinggir pantai ini, Nabi Sulaiman mendengar suara mulai dalam laut. Ada suara orang bertasbih. Suara orang bertasbih kedengaran, suara makhluk nih, ada suara nah kayak manusia bertasbih di dalam laut. Jadi ujar Nabi Sulaiman, wahai jin ibrit, manusia kah makhluk Allah mana kan? Suaranya ini dari dasar lautan. Coba pang ikan benyalam. Lihat siapa makhluknya bertasbih ini, suaranya ini kedengaran sampai ke atas. Nabi Sulaiman bang lah. Nabi Sulaiman bahasa binatangin sidin mengerti. Nabi Sulaiman
Namun Nabi Sulaiman haja mengerti bahasa binatang, Rasulullah harus ditakuni lagi dah. Banyak banget rekam kisah-kisah. Malam Selasa tadi kami membacakan kisah masalah tukang tarik cukai. Karena di zaman Nabi itu ada tukang cukai itu, tukang bajak bahari. Di dalam Islam ada tukang tarik zakat. Karena memang perintah Allah, khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nabi mendengar Abdurrahman bin Auf panen kurma, Nabi langsung sidin seorang nang tulak lawan sahabat, kita ambil zakatnya. Karena perintah Allah, khudz, amar lil wujub, ambil. Kadang mun ditunggui, diambil. Lalu ayah ini pemerintah kadang hendak sulit, mun di Arab Saudi sana akan menjalankan syariat Islam. Jadi kadang lagi orangnya datang tapi si nang bezakat sadar diulahkan undang-undang. Maka undang-undang ini pengganti dari si penarik pajak. Jadi bila sampai tanggalnya, jaka sebulan sekali, jaka 3 bulan sekali, dari hasil usahanya, dari profesinya, transfer ke rekening pengarahnya KSA, King Saudi Arabia. Kayak itu juga di Brunei. Dan fungsinya zakat gasan kesejahteraan umat Islam. Akhirnya umat Islam kadada nang pina susah benar di negara-negara Islam nang maju itu tadi. Contohnya di Brunei itu nang susah buatnya kadada. Sugih berata. Udah sudah kawin tuh umur 45 tahun kadada bisi mobil itu arakannya mobil. 50 tahun umur belum naik haji, ini barang katakan Hasan al-Bulkiyah haji. Dari mana itu? Dari uang kesejahteraan pengelolaan zakat itu, di pajak kadang. Karena umat Islam haram dipajak, ini sudah berzakat. Itu pun tak haji ke usul fikihnya ke sana, mun ditarusakan hamuk pemerintah, padahal akan mengharamkan pajak pulang ulun gina. Kita berdiam di negara nang lain aturan negara Islam, jadi tunduk lawan pemerintah itu pun jadi satu kewajiban. Pajak wajib dibayar juga karena itu kewajiban sebagai warga negara. Zakat wajib karena itu urusan kita lawan Tuhan kita, lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kada ada sangkutan lawan pemerintah. Nah itu bahari lah. Lalu singkatnya tadi, jin ibrit setelah diperintahkan oleh Nabi Sulaiman menyalam mejer kita masuk ke dasar lautan. Bingung ibrit mencari kada ada lihat muha manusia di dalam laut, iwak banyak. Di dalam laut masuk menyalam ke dalam lautan mencari kada ada lihat muha manusia. Tapi suara dengungan, suara tasbih ini tadi semakin jelas didengari oleh ibrit. Iya jadi ibrit ini juga ini nih suaranya di dalam batu nih binanya. Ada batu di dasar lautan berlubang. Di dalam lubang itu kadang-kadang suaranya suara bertasbih. Diangkat oleh jin ibrit bawa naik ke atas permukaan laut. Wahai baginda Sulaiman, kada ada manusia yang bertasbih. Hanya di dalam batu ini ada suara tasbihnya itu di dalam batu sini. Selidik punya selidik, teliti punya teliti, begitu dilihati sekalinya nang bertasbih ini ulat ajar kita aja orang Banjar holat, udang aja orang Samarinda aja orang Banjar hondang, ayam aja orang sini aja orang Banjar hayam. Samunyaan binatang itu mun di Banjar diawali huruf H, nyambat kada kasambatan mau huda, hapi, hambing, hadangan, hiwak. Bingung. Ini apa nih lauknya nasi kuning ini? Hayam kah? Hundang kah? Hitik kah? Apa? Samunyaan haruan. Begitu dilihati oleh Nabi Sulaiman, didengarkan oleh Nabi Sulaiman, ternyata benar ulat ini sekalinya nang bertasbih. Ulat ini nang bertasbih. Kayak apa aja Nabi Sulaiman maka ulat ini bisa hidup di dasar laut. Nah inilah kehebatan Tuhan kita, zat wajibal wujud, Allah Subhanahu wa ta'ala. Didengarkan Nabi Sulaiman tasbihnya si ulat ini. Rasanya dalam tafsir Marah Labid nih udah tafsir karangan Imam Nawawi Al-Bantani kalau Marah Labid ada di dalam sarah surah Al-Qasas. Didengarkan oleh Nabi Sulaiman tasbihnya ternyata bunyinya subhana man yarani.
wa yasma'u kalami wa yaqtarinu masyai wa la yansani. Ujar si Hulat, subhana man yarani, maha suci engkau ya Allah yang selalu melihat dengan diriku. Wa yasma'u kalami, selalu mendengar doa dan permohonanku. Kalam itu kan pemandiran, pandirnya doa aja. Wa yaqtarinu masyai, yang senantiasa menyertai kehidupanku, wala yansani, dan tidak pernah melupakan aku. Itu artinya zikir si Hulat di dalam batu ini tadi. Hulat, aturannya Hulat ini hidup di atas pohon, enggak? Makanannya kan pucuk daun. Lain Hulat bulu. Hulat bulu itu barang aja kalau lipak kayu gini makannya. Ini Hulat, makanannya itu pucuk daun, daun anum, daun muda. Oh, ternyata begitu Nabi Sulaiman tanyai si Hulat ini tadi, datang di mana dan asalmu siapa, dari mana? Ternyata ini 3 orang malaikat nang Allah rubah menjadi makhluk. Karena bahari mungkin terjadi kayak apakah kisahnya ketika Allah hendak menjadikan Nabi Adam, lalu 3 orang malaikat ini jaka bahasa kita diberi akal pikiran. Nah, begitu diberi akal pikiran bisa protes, bisa memprotes Allah Ta'ala, ya Allah, kada cukup juga kapian tuh merasa banyaknya sudah maulah makhluk, banyaknya sudah maulah makhluk. Jin bahari nah kayak apa, hibak dunia ini lawan jin, bilang kada bahasa salah lagi jin isinya, tapi wayas pikut dima wah tumpahan darah aja, bakelahian aja gawiannya. Lalu Allah utus Ajazil. Siapa Ajazil ini? Wah, ini ia abalis, aba wastakbara wa kana minal, nah itulah iblis. Karenanya kada mau sujud atas perintah Allah, lalu dikiau iblis. Asalnya tuh Ajazil, panglima perangnya para malaikat Allah. Mun kada salah tuh dalam satu riwayat 40.000 tahun. Kada satu sumatan iblis tuh jadi panglima perang. Jadi panglimanya para malaikat, belum tadangar Jibril, belum. Iblis itu musuh kita nang nyata, nang memadahkan Allah Ta'ala. Kenapa? Inna syaitana lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu bagi kalian adalah musuh yang nyata. Itu ya musuh yang nyata dulu. Nah, ada di awak kita bertahan iblis. Lalu ujar malaikat ini tadi, karena kami protes lawan Allah Ta'ala, apakah engkau ya Allah bisa mengetahui kebanyakan baulah makhluk, mulai samut sampai binatang yang paling halus lagi daripada samut, tungau, ada yang halus lagi daripada tungau. Tahu lah. Nah, halus pada tungau apa tak? Salah pian masih. Ya ulun nang tahu jawabannya. Cacing paling halus. Mun hayumunya bercacingan. Nah, hayumunya aja sudah halus. Hayumunya bercacingan kayak apa halusnya cacing hayumu? Ada begaya aja Pak. Ulun beri salah juga, guru menakuni binatang apa jasidin yang paling halus tungau julun. Salah jasidin. Mun bujur jasidin ada duit nah 1,5 juta aku beriakan. Ulun jawab tungau salah, kawanan nyambat hayumu salah. Tungau itu sin halus, ada yang lebih halus lagi daripada tungau, sekalinya cacing. Bingung ulun kan bisa cacing, padahal cacing kepalanya aja ganal pada tungau. Ujar sidin, amun tungaunya bercacingan kayak apa halusnya. Sidin melihatnya aja pakai mikroskop, nah nyala kawa kelihatan. Jadi binatang paling halus sidin cacing. Sambat lagi nang paling halus pada itu atap sidin cacing. Tadi itu hayumu, namun hayumunya bercacingan. Kadang-kadang mau kalah. Lalunya kadang mau menyerah tadi atas pemikirannya apa yang diberikan oleh Allah. Ujar Allah Ta'ala, mun ikam hendak mengetahui bagaimana aku mengetahui dengan sekalian makhlukku, maka aku jadikan kalian sebagai makhluk yang ada di dalam dunia. Lu 3 orang malaikat ini dirubah oleh Allah. Kadapun dikutuk tuh kada dirubah. Dirubah Allah, nang saikong jadi samut, nang saikong jadi kodok, nang saikong jadi hulat.
Karena sudah berupa makhluk yang bisa makan, minum, bisa kelaparan, lain sama malaikat. Malaikat kada makan, kada minum, la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu juga gawiannya. Suruh sujud, tapi ketika ini diberikan Allah akal pikiran, ia yang bisa protes. Allah jadikan ay makhluk. Nang ini jadi hulat, nang seikung jadi kodok, nang seikung jadi samut. Begitu Allah letakkan ke dalam dunia, nang seikung sangkut di atas pohon samut, nang seikung gugur di pinggir pantai kodok, nang seikungnya lagi Allah buat di dalam batu nang dilubangi, kemudian berdiam di dalam situ, dilempar ke dasar lautan. Sekalinya nang di dasar lautan si hulat nang ini menangis kelaparan. Ketika kelaparan bepandirai, kenapa parutnya nang kayak ini kan kada pernah terjadi. Malaikat kada tahu dimakan, kada tahu diminum, makanya kada tahu disogok. Jangannya malaikat tuh kawa disogok, kadada nang kana ajab di dalam kubur, kadada nang bakal disiksa di neraka. Malaikatnya makan sogok, kada bisa. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kada pernah ingkar kepada Allah tugas malaikat itu. Dan apa yang diperintahkan Allah itu yang mereka gawi. Makanya iman para malaikat itu la yazidu wa la yanqus, berkurang kada, bertambah kada. Karena dari awal diciptakan bilanya suruh sujud sampai hari kiamat. Bilanya diulah Allah Ta'ala tuh ruku aja sampai hari kiamat, kada pernah melanggar perintah Allah. Tapi karena ini tadi diberi sifat kemanusiaan, akal basyariah diberi, lalu bisa protes, itulah manusia. Hingga salah binanya, Tuhan yang disalahkannya. Manusia tuh yang bisa menyalahkan Allah Ta'ala tuh manusia ya. Malaikat kada. Bahkan iblis saja kan kada menyalahkan Allah Ta'ala, manusia. Tuhan disalahkannya. Kenapa ya Allah jar alimnya sidin tuh, maka sidin tuh menyewa aja rumah. Kenapa ya Allah je bungulnya si anu tuh, karena maka hak nyamannya hartanya. Orang bungul rumahnya nyaman, orang alim menyewa, lalu bingung. Ketika turun firman Allah, nahnu qasamna bainakum, maka ujar Sayyidina Umar, di situ aku mulai paham. Ternyata memang Allah yang membagiakan semuanyaan itu sudah adil sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ampih bingung, paham bahwa semuanyaan bagian itu kada kita ampunnya, tapi Allah yang membagi. Allah yang membagi. Akhirnya si hulat ini kelaparan baik. Bepandirai hendak makan, maka makanan ulat ni daun anom, minta ewan Allah Ta'ala bakuriak, ya Allah ulun lapar, ulun hendak makan. Allah perintahkan samut nada di atas kayu ini mengitip di kita, menatak pocok kayu, gugur ke atas lautan. Allah perintahkan kodok nada di pinggir batu tadi pulang di atas laut ini, bawakan turun untuk kawanmu yang di dalam hendak makan. Ketiga-tiganya ini malaikat yang protes tadi. Jadi seikung tukang tatakakan daunnya, seikung tukang bawakan menyalam sampai ke dalam lubang disuruh makan. Padahal di dalam lautan kan ada kayu nangka tumbuh, bisanya ulatnya makan pucuk nangka. Kan coba Allah Ta'ala maha mengetahui. Nah, malaikatku jar Allah Ta'ala, kemana ikam bersembunyi? Semua di dalam pengetahuanku, ikam kelaparanku bari aja. Ikam kehausan ku antari aja rezeki. Ada selang bepadah tu tahu aja aku jar Allah Ta'ala. Nah ini Allah Ta'ala tu maha mengetahui. Wallahu bikulli syai'in alim. Dengan segala sesuatu Allah Ta'ala tu maha mengetahui. Hanya malaikat ni jar kita sampurna iman pulang bahasa, mengerti bahwa Allah maha mengetahui. Itu lalu rasa syukurnya si hulat ini tadi, setiap hari kada pernah lagi mengeluh. Bila jamnya lapar datang, kodok mantari makanan. Bila jamnya lapar datang, kodok mantari makanan. Ditatakakan oleh si samut tadi pucuk daun, dibawakan kodok menyalam. Atas perintah siapa ini? Atas aturan siapa ini semuanya? Aturan dari Allah, perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lalu inya tadi bersyukur, memuji kepada Allah, subhana man yarani, maha suci engkau ya Allah yang selalu melihat dengan aku, jar si ulat. Wa yasma'u kalami, yang selalu mendengar doa dan permohonanku. Wa yaqtarinu masya'i wa la yansani, Allah selalu menyertai kehidupanku dan tidak pernah melupakan akan diriku. Ini tasbih hulat di dalam batu jar Abah Guru bahari. Ya Abah Guru sekumpul hulat tuh nang membaca, apalagi nyawa aja saja. Hulat tuh nang membaca, sin hulat nang membaca. Ya tuh rezekinya berdatangan aja terus. Apalagi nyawa aja sidin nang maamalakan nang membaca, mah aja sidin duit. Masuk jalan jendela, masuk jalan bawah kolong, keluar jalan bawah lawang. Duit. Datangan seorangnya, beti harap, beti kaung, duitnya masukkan ke dalam rumah. Apa tadi tasbihnya? Ulun indah mau ulangi. Nah, ya. Itu dibaca saben besokan kamarian, imbah asar baca 7 kali, imbah sembahyang subuh baca 7 kali. Kada pati repot Pang, asal berjualan amplang. Jadi muka tuh nah, duit aja. Ya kalau nah hendak membuka wadah jualan ya bagus. Baca, guru melajari 2 kawannya tuh sebuting lagi. Ujar sidin nang ma yaftahillahu linnas tuh asal nang sidin bahas tuh itu. Ma yaftahillahu linnas min rahmatin fala mumsikalaha. Ma yaftahillahu linnas, mundasar dibukakan Allah bagi manusia itu, min rahmatin daripada rahmatnya, fala mumsikalaha, maka tidak ada yang bisa menahannya. Dibungkam orang kah, diapai orang kah, toko tuh ada jualan tuh hendak dirusak orang kah, munpian membuka ma yaftahillahu linnas, mundasar dibukakan Allah bagi manusia. Berapa kali membacanya tuh? 8 kali. 8 kali membacanya. Beisukan kamarian juga kawannya iya tasbih hulat dalam batu tadi, subhana man yarani wa yasma'u kalami wa yaqtarinu masya'i wa la yansani. Oh bukannya ada rekamannya. Ini pantas saya berenayan aja mulai tadi kada pinah heboh. Biar kada usah diulangi nya ada aja. Ada siarannya sekalinya ada kok dia apa-apai. Nah ini memang janji Allah sudah nak kayak itu. Jadi jelas benar ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tuhfis sudur, bahwa Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengetahui pandangan mata yang khianat, biar di hadapan pina pura-pura baik sebenarnya kada baik sama sekali. Kemudian apa yang tersembunyi di dalam hati semuaan di dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Kemana kita hendak bersembunyi dari pengetahuan Allah? Allah Maha mengetahui. Itu kalau semalam tuh bahasannya tuh hadis qudsi di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwa Allah berfirman, "Ma taqarraba ilayyal mutaqarribun bimisli ada'i maftaratu alaihim wa la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa lisanahu alladhi yantiqu bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha." Amun Allah Ta'ala tu sudah cinta lawan hambanya, maka ujar Allah Ta'ala berjanji, kuntu sam'ahu, aku akan jadi pendengarannya, alladhi yasma'u bihi, nang jadi telinganya tuh aku, ujar Allah Ta'ala, dengan telinga tadinya mendengar. Jadi pendengarannya ini selalu membawa kepada rahmat Allah. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, dan aku akan jadi kedua mata nang melihatnya. Dengan 2 mata, dengan pandangan tadinya bisa memandang. Lalu pandangannya ini selalu kepada hal yang membawa rahmat Allah Subhanahu wa taala, kepada yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa lisanahu alladhi yantiqu bihi, mun aku jar Allah Ta'ala sudah cinta kepada hambaku, maka aku akan menjadi lisannya. Dengan lisan tersebut dia akan berbicara, bertutur. Lalu karena lisan ini selalu berzikir kepada Allah. Itu tanda Allah ketujuh lawan muntung kita. Tanda Allah ketujuh lawan telinga kita, pendengaran ini lawan yang baik-baik aja. Tanda Allah ketujuh lawan mata kita, Allah bawa mata kita ini ke tempat yang baik, kepada pandangan yang baik aja. Itu bukti Allah cinta.
Allah jadi kedua tangan, dengan tangan ini kita meraba mengambil sesuatu yang baik aja, kada mau mengambil ampun orang, menyakiti awak orang, menyakiti jasmani orang lawan tangan kada mau. Warijlahu alladhi yamshi biha, dan aku kata Allah akan menjadi dua kakinya, artinya Allah akan menuntun kedua kaki kita ini ke jalan nang diridhoi. Sehingga dengan dua kaki tersebut ia akan berjalan kepada tempat di mana Allah senang, di mana Allah ketujuh kasitunya tulak. Nah, apa nang disenangi Allah nang itu nang didengarinya, apa nang diridai Allah dengan matanya itu nang dipandangnya. Ini kalau Allah sudah meletakkan cinta kepada seorang hamba, jalannya kerjakan kewajiban nang sudah dipardukan oleh Allah. Supaya dicintai, kerjakan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yazalul abdi yataqarrabuna ilayya bin nawafili hatta uhibbahum. Itu kalau semalam dengan mengerjakan sunnah Nabi Muhammad, an-nawafil ini segala sunnah-sunnah, bayang sunat ke puasa sunat ya, apapun yang berbau sunnah itu kan gawian Nabi Muhammad bahari. Bila kita gawi, kalau itu kita kerjakan, hatta uhibbahu, sehingga kata Allah aku akan cinta kepada si hamba tersebut. Namun Allah sudah cinta, lalu mata dibawa ke jalan yang diridhai, telinga, batis, tangan dan hati kita diisi oleh Allah dengan keridhaan. Karena semuaan di bawah bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita ini berataan masuk di dalam hamba nang diridhai, nang dicintai oleh Allah. Semoga kita terpelihara walaupun malam esok malam tahun baru kada terpengaruh. Ulang malam esok ini malam Jumat, Sayyidul Ayyam wa Aidul Muslimin. Malam Jumat, hari Jumat itu penghulu segala hari dan hari raya orang beriman. Jangan dikotori. Ini pulang pemerintah menggalakkan, jadi bagus juga. Ayo berenayan di rumah, mau ada majelis datangi majelis ta'lim. Behemat bacaan aja kita. Behemat bacaan aja. Bahari ujar Habib Munzir waktu sin masih hidup lah, kadang bahari benar. Berapa tahun hanya Residen Allah ya raham. Maksiat yang paling banyak dikerjakan oleh umat Nabi Muhammad di Sidin malam tahun baru. Berapa kali Sidin itu berapa tahun Sidin mengulang-ulang. Pas kejadiannya begitu malam tahun baru, pas malam majelis Sidin misalnya lah di Silang Monas itu Sidin menegaskan. Maka malam hari ini ujar Sidin, mudah-mudahan kita nang berhadir di sini mewakili hati-hati orang beriman yang lain, semoga diampuni oleh Allah. Semoga dibimbing ke jalan Allah. Mudahan kehadiran kita sin menyenangkan hati Rasulullah, kada menyebabkan duri yang selalu ditusukkan ke dagingnya Rasulullah. Sebila kita umat Nabi ini bermaksiat berdasarkan mimpinya Al-Habib Muhammad Al-Haddad, Sidin bermimpi berjumpa dengan Rasulullah, di tubuh Rasulullah ini penuh dengan duri. Begitu ditanya oleh beliau, ada apa ini? Ya Habibi ya Rasulullah, wahai kekasihku wahai Rasulullah, kenapa pian berdarah-darah? Banyak mana duri ditusukkan di awak. Nangka inilah ujar Rasulullah, aku menanggungkan dosa umatku. Setiap mereka berulah satu kesalahan, mereka sama halnya menusukkan duri ke batang tubuhku ya Allah. Ini nang kita saban malam Kamis bersalawat di sini, malam Sabtu, malam Rabu, malam Jumat, malam Senin, di mana-mana di Samarinda ada majelis salawat, kita duduk bersalawat. Tapi imbahnya kita purun aja lah pulang bermaksiat, ada pula hang duri nang kita cocokkan ke awak Rasulullah. Maka jar hendak berdapat lawan Nabi tadi, maka kada hendak terpisah lawan Rasulullah. Tapi sekali bermaksiat itu Bapak Ibu sekalian, sama halnya kita menusukkan satu duri ke batang tubuh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mimpi orang saleh nang melihat Rasulullah kayak itu kenyataannya. Nah maka jangan sampai gitu. Ayo habari kita kada tahu wah ini barang. Mahandaknya mararami kekanakan kita di rumah aja ya tukarakan hanya jual jagung segala, kada usah bertukar terompet. Manyonyongingi telinga, anak guring kada kawa, tetangga daganggu, isok bakalahi. Saya baik memanggang itik ya di rumah ya nyoba nyek.
Rami di rumah aja. Bebacaan kita, bebanyak takutan lawan Allah Ta'ala. Banyak kita takutan, khawatir kalau pina apa nang kita gawi maulah sakit hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja, mudah-mudahan kita berataan di dalam inayah Allah. Mudahan kita diberi petunjuk, diberi hidayah oleh Allah. Mudahan kita berataan pengarannya hidup beriman dan mati dalam keadaan beriman juga. Nah, mudah-mudahan sekali lagi mudahan kita berataan diberi pertolongan oleh Allah, dipeliharakan dari hal-hal yang kada diridhai oleh Allah, dan mudahan kita senantiasa berada di dalam jalan ridhonya Allah, hidup beriman, mati beriman berataan. Husnul khatimah indal maut. Ampun maaf ada kesalahan kehilapan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.